Credan ó na creid, Carnóg le parsaí go leor agus emlachaí freisin. Seo é ó naithú mhór. Gata isteach sa gahir na meáníisinaí nuair a bhí bailí orda timpeall ar maile. Is an seo a hagan bóire a níor, a nuir is a dua chun na Gaillimh le chéile agus ní héanaíontasa gur an atá lár na cathrach. Is a ní an bhéra Edward Eyre a animníoch Eyre Square, ach bhíoch an tanim Merricker ar feascacha. Ach an rábsad gur an 1965 aríomh an tanim go Park Chuimhneáin John F. Kennedy, i ní cuairte uachtar an Mheiriceá ag nám go Gaillimh. Tá an fáirc lán le híomhanna a chur an Gaillimh héana goimhne, idir an scardáin ag taimhú seolta thuceirí na Gaillimhe agus an Gaillimhach a cuireadh an báis le linn na cogadh cathrach Liam ó Lísa. Ach seans gur bé an dealamh a chrutha Albert Power sa mhórscríbhneoir na nua Ghaeilge Pádraig Ó Conaive an ceanna smó a heasan amach, mar íomhá, cultúra agus féinúlachta na cathrach. Glachtar go forleathan leis a gunaireach le dhá dhealamh dós a gcathair mar himbal is láidzre ar Gaillimh.